no hei, Sambraat ja mu vennad, Muurinist olen, tuli täpsustav info. Et enne kui seal see valge auto oli, seal on Sambraat ja kuivab kuivus kuskilt ära. See piir. Aga tigu on ralliks valmis. Jätkan teekonda läbi Sloveenia. On mingine 20 kilti Sloveeniat pole sõita, et kui mööda Maksulist teed minna, siis oli 64 kilomeetrit läbi Itaaliasse. Ma lähen maksuvaba, siis on natuke üle 100 kilomeetrit Itaaliasse. Ja sihtpunkt on esialgu paika pandud mingi 200 kilomeetri pärast. Täna viitsike vist, ma ei hakka teilt ütlema, kas ma viitsime viitsaks ja kõik pärast näha, kus ma pesitsen. Aga sõitseklused jätkuvad, filmirallid on tühjad, on uued võtted. Seniks kõike ilusat ja armastust teile hästi palju. Vaatame, kus ma oma lahti löön. Naudingud. Lähen kuskile sinna kohta. Ma ei tea täpselt seda.
linnud laulavad, tigu laulab. Siin olen. Sealt alt olin mitu näpa. Ja kuskilt. Sealt olin Singamonka, sinna tuleb, ma ei tea, kuskil jälle näen. Sõidan Sloveeniat läbi. Midagi. Ma ei tea, ei ole siin palju ei ole ka. 40 kilti veel. Ja vaatan. Aga siin kuskil mägedes. Alt tulin. Kogu põhjast. Natukene ikka vadlukus. Aga vahti mägedes sõitsin, siis oli ikka mõnusalt kõvad lukusid mägedes lõpuks alla tuli kuskil alla orda. Minirand käis, kui kuulasin kuule lapsi, siuksed ägedad. Keegi on viitsinud lehed endale muuda panna. Hästi ilus on siin. Väga kaunis jälle vaatamist. Italia suundu, ma ei ole tegin Pätjast ka 3 korda sõitsin märgjalt läbi, kus karavaanid ja karavaani autod ei tohi sõita. Aga mina ütlen jätkuvalt, minul ei ole. Karavan mul on kohati väiksemate mõttedega autod või. Kui tänapäeval uued autod, nii väikeste mõttedega. Ma võin sõita igal maal.
Italiano Pastigliano ehk on nüüd siis Itaalias otsapidi. Siukene rand. Ohtasi taga, 50 meetrit, seal oli veel üks karavan. Siin on plakatel ka väljas siin, et life kuradeid ei ole siin, et ise päästada ennast kukub. Aga minu geograafia ütleb kuskilt sealt tulin. Ei sõitnud jälle esialgsesse kohta, on veel edasi siit. Elan kõigepealt ennast siin sisse. Ja meist on lumi. Sloveenia oli jah, 40 kilta. Ei saadki põhjagaasi anda, juba oli Itaalia vastas. Aga siin ma nüüd opereerin, elan siia miljöösse, Italiano miljöösse sisse ja siis ilmselt jätkan homme matka. Täna ei vitsi. Aga siin kuskil on muudas ma olen.